Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Kuv lub npe hu li Xais Has yom. Nyob rau sij hawm no kuv tseem tab tom kawm kho mob nyob rau teb chaws Nyab Laj yom. Yog li hnub no kuj tsis muaj dab tsi thiab yom, tab sis kuv yuav los piav me ntsis txog ntawm ib tug kab mob rau peb sawv daws tau mloog yom. Xws li tus kab mob kuv yuav piav ntawm no, raws li peb Hmoob hais ces yog hais tias mob ntshav siab los yog hais tias muaj ntshav siab yom. Yog li hnub no qhov kuv yuav coj los hais no kuv yuav hais tias ntshav siab ne nws yog dab tsi yom, ua li nws tshwm sim los li cas yom, thiab ntshav siab nws muaj rau yus lub cev lawm yog yus tsis kho nws yuav zoo li cas yom. Ntshav siab nws tshwm sim los ntau ntau xais hej yom, xws li koj mob ib qho kab mob dab tsi los nws yeej kuj kawm tau xws li mob raum, mob siab, mob ntsws tej no yeej kawm tau ib yam nkaus yom. Tseem ceeb tshaj plaws yog ntshav siab thaum koj txoj leeg ntshav dub no na yom, nws muaj kav npib tuas los yog hais tias ntswj yom, kom nws tshuab tau cov ntshav rau hauv koj lub plawv. Thaum no ces txoj leeg no nws yim sib zog ntswj ces koj cov ntshav yim siab los yog lawv hais tias yog taj ntxooj yim siab no na yom. Ces qhov no yog ib qho phum ua rau ntshav nce siab. Ntawm qhov tus mob ntawm no nws nyiam tshwm sim los rau ntawm cov tib neeg uas nws muaj kev nyuaj siab ntau yam yom, txog ntawm nws tej hauj lwm uas li cas ntawd, nyuaj siab pw tsis tsaug zog, nyuaj siab mob taub hau, nyuaj siab txog ntawm kev hlub los yeej muaj tau ntshav siab ib yam nkaus yom. Tab sis tseem ceeb tshaj plaws ces nws yuav yog tshwm sim nrog nrog rau cov neeg uas rog thiab muaj hnub nyoog siab xws li ntawm 40 nce mus txog 60 ntawd yom, nws yuav muaj ua kaj pes ntshav siab ntau tshaj yom. Thiab txuas mus ntxiv no nws kuj tshwm sim rau cov neeg uas nyiam haus luam yeeb. Cov neeg nyiam haus luam yeeb no nws tsis yog hais tias yuav mob ntsws xwb yom, nws kuj muaj ntshav siab ib yam nkaus yom. Ntshav siab nws, thaum koj muaj ntshav siab lawm nws yuav mus muaj kawj li cas yom? Qhov thib ib ces yog nws yuav kawj quas cai xub xum los yog hais tias mob plawv na yom. Qhov thib ob tuaj mus nws kuj yuav ua rau koj lub raum, nws hais tias xub xum los yog tias lub raum ua hauj lwm tsis zoo yom, ua rau lub raum tuag los kuj muaj. Nws ua rau koj lub raum nws lwj los yog hais tias thaum koj mob li ntawd ua rau koj lub raum nws siv tsis tau hauj lwm, nws lim tsis tau ntshav lawm ces qhov no nws kuj yog ib qho teeb meem hais tias ua rau yus lub raum tsis zoo. Qhov tshwj xeeb tshaj plaws nws yog thaum koj muaj ntshav siab lawm ces nws yuav ua rau koj mob stroke los yog hais tias leeg ntshav saum taub hau tawg, muaj li ntawd yom. Yog li yam peb yuav pov thaiv los yog peb yuav poob kas kom tau na, ces peb yuav tsum lij liaj los yog hais tias peb yuav tsum tsis txhob cia kom yus nyuaj nyuaj siab li cas ntawd yom. Yus yuav tsum lij vib tej kev nyuaj siab yom. Yus yuav tsum nyob kom luag ntxhi los yog thaum twg nyuaj siab koj yuav tsum mus xawb tib qho kom lom zem nyob yom. Thiab txuas mus ntxiv ntawd koj xav paub hais tias koj puas muaj ntshav siab los yog hais tias koj ntshav, koj puas nce siab na yom, koj yuav tsum tau mus ntsuam xyuas koj tus kheej nyob rau tom tsev kho mob yom. Xws li lub sij hawm yus laus los yog lub sij hawm yus muaj kev nyuaj siab yus yuav tsum tau mus ntsuas hais tias ntshav siab ntawm yus ne ho puas nce siab, yuav tsum mus ntsuas li ntawd yom. Qhov no yog qhov zoo tshaj plaws. Yog li hnub no kuv kuj los hais muaj li no xwb, txawm hais tias kuv hais tsis yog los yog hais tsis tau raug tag los thov peb sawv daws ho zam lub txim pub yom. Ua tsaug ntau ntau.